Lu udah ngopi? Belum. Ngopi aja. Buset. Ajan. Tunggu, Bang, nih gue liat dulu nih, bau sapi, Bang. Ya, kali sembuh. Gue jadi sedih banget. Jadi lu bener lawan gua? Benar. Eh bang, gua punya pantun buat jago lu, Bang. Maksud? Gua jamblang rasa sepet, gua sepet baiknya dibuang. Maksudnya? Tampang jago lu banyak kencet. Baiknya suruh pulang, langsung gue tendang. Pulang aja. Dimas gua kejar. Dimas gua kejar. Set gua kaget. Oh, jadi lu mau nendang gua? Gua menendang lu punya bacot. Gak bisa segampang itu. Eh, kalau orang nabun pastinya ngebul. Ya. Kalau main bola pasti kotor-kotoran. Maksudnya? Eh, Bang, lu kenalin sama gua Bang Ipul, datang kemari pengen gamparin lu punya. Gua Bang Ipul yang kemarin ya di penjara. Kagak, tukang ojek gua. Jadi lu mau gamparin gua? Iya. Eh bang, kalau tumpul di muka Bursina, nih lu pukul kalau Buset, lu nantangin banget ya? Nantangin. Oh, tuh. Buset sakit ya. Buset. Orang main ambil palem itu, nah bukan kebohongan tuh. Lah lu mau beneran. Ya, gua lagi sariawan lagi. Sariawan ya. Lu yang ngomong. Gua. Lu yang ngomong, gua yang salahin. Udah, lu main tabuk-tabukan lagi. Keren amat, woi. Eh bang, dari mana datangnya cinta? Kalau bukan dari mata turunnya ke hati. Maksudnya? Kalau lu mau tahu nanya jawara, nih lu hadapin gua sampai mati. Apa mati? Sampai mati bang. Eh, Bang, baru tibang congoran kayak lu. Semalam gua nonton dangdut 10 orang mati. Berantem sama lu. Lagi joget tiban salon. Set deh. Gamparin mulu gua. Tabokin mulu. Makanya. Eh bang, gua punya peci warnanya hitam. Maksudnya? Paksa kalau nggak muat. Iya. Gua paling benci sama yang berantem. Kalau terpaksa apa boleh buat. Kalau begitu lu nantangin Gua nantangin gua. lu tadi bang. Lu nggak kenal siapa, Siapa yang gua? kenal lu? Eh bang, gua jauh-jauh dari Serang ke Kampung Seng-Seng. Siapa yang nggak kenal Siapa gua? yang kenal lu? Gua panas kepanasan. Ya. Gua hujan kehujanan, gua dingin kedinginan. Lantaran jawara lu. Dagang daun gua kemarin. Set. Bang Daun lu bawa-bawa kemari, Bang. Eh bang, kalau anak perawan pakai baju hitam, ya. Kalau punya pacar jangan suka sakit. Maksudnya? Eh bang, dari tadi lu ngajakin gua berantem. Ayo nih hari maju kita buktiin. Gua dari tadi emang perlu bukti. Buset, gua cewek dari mana? Cewek lagi. Bukti. Oh, berantem. Berantem. Yang begini-begini. Ya begitu mah enak bang. Buset, rojok lu. Rojok jorok. Buset, lu dari tadi nantangin gua banget, lu ngajakin berantem lu ya? Iya. Aja, Bang, woi, baju lu aja. merah peci gua hitam. Lu marah ayo kita berantem. Boleh jadi, Bang. Sini amat ke layangan. Eh, ya. Wah, ya. Ngajar ngajar. Apa gua mikir aja? Apaan Gua lu, Bang? gua megangin. Lagi segini-gini, sini dulu. Sah. Ih, ai. Ai, ya. Salahin lagi aja gua. Hai. Babang lu banting ya, Bang. Injek-injek boleh. Hup, sah. Ya, ya. Lu ayo. Ini lu aja. Sepingsun gua pengen lu. Pingsan. Oh, Hajar. hajar. Bagaimana yuk biar juragan kita masuk? Boleh jadi. Hup, sah. Ih, ai. Wah, iya. Alot juga nih, Bang, yang gua, Bang. Alah kerupuk bang. Kayak gitu. Buat aja. Jatuhin kan nih Jawara. Jatuhin. Palang tanggung gua, Bang. Ayo. Hei, hei. Ya, iya. Set. Ya. Ayo, ayo, ayo. Kata bapak. Gua kata suruh apa? Pulang, pulang, pulang. Gua jengkel bang. Jagoan kayak gerobak sayur lu bawa. Masih ada lagi bang. Eh, Bang, kalau kata orang mah kalau mau belajar kudu baca bismillah, Bang. Kekuitang beli kuaci. Maksudnya bang. Lah wajar aja gak gua yang kalah, Bang. Semalam nyelip di kutang banci. Buset.